abarai aba boge siasa nigo ritukoria arero basangirikana ime ya Bomas of Kenya asumoyiga habu kubwato kwa bene kurogoti rwa Building Bridges Initiative BBI mwaka yomo na utema kweli nyuma yo okubekerwa esumo amono mwana y'omumura hase county ya Kisii naboigo abanyagitari hase county ya Kisii nigo basoreru hase kigambiro ime y'omucyo Kisii nyuma yo gotebekana gochikia abaroire bari baganire kubekerwa chicuma kugura chicume echo kurwa hase kiduka gete elio konyara ko babako barigereria ayo amona yande omwancho mategereri na kwarigereria bene tumanyi amangana mayiya kurwa abagusi Global Radio AGR FM asenchira yo goikiranu yebiro ebiga bya abono litriane Laban Momanyi omurayo monene bwense ya Kenya umusike Uhuru Muigai Kenyatta nigo aburire bana siasa wetanga na siasa chiko bagaba Kenya naboigo wetanga waka siasa cha mapema cy'umwaka w'ekirubere na 2022 okwana chingaki cy'umuyiga bwogosoki wa koroboti rwa Building Bridges Initiative BBI asensemo ya Bomas of Kenya imeyomoche o Nairobi mu basolero Uhuru nigo atebuna roboti oruho nigo rukorokebuna abakenya tibali gukigotwara obwoba chingaki cyo obocho libone bugocha hasensemo yaye murayi w'ikyama ya ODM Raila Odinga nigo atugutira ale amangana buna roboti oruho nigo rorengete komokonya amona omurayi bwense Uhuru Kenyatta na komutiga isiko mo Deputy President Dr. William Ruto Wigo okwana asomoyego yo mo Deputy President bwense ya Kenya Dr. William Ruto nigo nere atebabuna Uhuru nigo arachi kunyorwa ase ekirenga kyaye ekiyagyo kubwatanya abakenya omwaka oyomo na utema kweli ase kinyero gya Kenyoni Rioma imeye county ya Kisii nyuma yokubekerwa esumo ase ndagira ombasolero ekebeke gotebekana gokorwa amona omwana oyo mokogoti omumura oyo batari koigwana mwaka oyo omanyakaine buna Harrison Manyura nigo aminyoki wanyagitari amona omwamate ekero amoigwa gakorera naboigo gakoromwa bobe ase nda yaye nyuma yekebekyo mwana uyu mumura nigo atangire asa maboko y'abanyanyimbo ekero ubutuki bono bogenderete igoro yekebekyo ikiumbe ekemo gyokoigerera obwene bwa amwanya bantu kurwa ase county ya Kisii nigo kyabasorera abanyagitari ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral imeyo mucyo Kisii ase okubabitireria aborwaire bari baganire kubekirwa chicuma kugura chicume cyo kurwa ase kiduka gete kiria bakubachikia kurengana n'ekinekyo yekiwa ase kigambiro gya Kisii amono mwegereri Thomson Kirongo amone kiumbe ekyo kimanyire buna League na Human Rights igati yabaroire nigo babere bagusiria amagima abo kubwatikana no kumbigwa nyuma yo kugura chicume cyo kurwa ase kiduka chingao naboigo abatumeki be para ya Sotiki kugenda kijauri ase district ya Aborabu ase county Nyamira nigo baburiye serikali weso yagati na guchikia amagwa akubekwa para n'abasigari be county yo abo bagusangireria ebango kurusi wa aro bantabu nigo barurokoboria uko magiga yo mubasukano mube kokoreka imambi ya lero asomontereba oyomo asiria obugima bwaye n'abantu bande abange konyora chingoma chimbe nigo batebiruna amagwayo naro airira igari yo gosiria uboroso na kwirira ombwaskano yo koba ase omontereba asiri ubugima naboigo n'abantu bande gutigirwa chingoma omwanchi mutegereri nara yo kurwa ase mese yetu ya mangana maya goikira ibiro ibiga bya abono ndira kanyora ibiro yetu wetra www.abagusiglobalradio.com mulitane Laban Momanyi eke nekiumbu cy'umugusi na okwani mwancho mutegereria ndonse asotegete kurohina Abagusi Global Radio bose AGR News okoretera mangana maya kuri biro bye chigosori amo n'abagosori akaribu eritariane Edwin Mokaya egesaro kya Muhoroni gose Muhoroni Stadium nigo bono yancheirwe hamone kiombe cy'uburendi bw'ebisariro bya KPL bose KPL Stadia Safety and Security Committee ase hugo chiwakerwa emepira ikimeneno ya KPL eyamagega yokolingori wase wiki ya eta
na kwenekiwa gwikirania amagania atakeire. Itimu ya Chemelil ni gobono yaire chigosori chiae chionsi chianka ororo. Itimu iyo ase wiki yaeta nigo yatenete hamwe na Mathare United kurende ega kwa chigorinye ase yemo ime yegesererekyo. Umuminyokyo Kenya Angela Ndungwa Mugati nigo abete omuntu we 43 gwakwa isiko yekemerano ase engenjo kubitera amariogo yo kwementa chinguru gose doping. Mugati nigo akwa isiko ase amamerani y'amamyoko ase kerengo ky'emyaka 4 eyengorengana n'oroboti rwa rwegwa ase litkulya rero amone kiombe ky'obwene bw'amamyoko gose Athletics Integrity Unit. Ne coach ya Tottenham Jose Mourinho ni gobono asabira mabira ase hukumurusi Eric Dier ase kimenano ikyo yatachitense ase ritkolia Jumanne nonya nabo Olympiacos nigo yakagire kubwa orende Tottenham eyo yarwete mayagana ko yengwani ya chigolinye ase ibere kubwa bubuyobu nigo bwabayetetie wika ase stage ya knockouts ase kimenano ikyo ya Champions League. Timu ya PSG nigo yarwete magega boigo na kubeka chigori bere hecho cherete timu yo gosoka makari amone timu ya Real Madrid. Kylian Mbappe nigo abegete goli ekero Benzema abekerete Real Madrid egoli ya kabere ase edageka ya 50 bere na kianda ase Pablo Sarabia boigo abegete egoli yende goika gosoka ibere ase ibere. Timu ya Manchester City nigo yasogete makare na Shakhtar Donetsk ase yaitete guchia ase round of 16. Atalanta hekabwa chigoli bere Paulo Dybala boigo hakabekera Juventus golia yamo yo yaite etimu yo obubui ekero yatinete amona Atletico Madrid. Ase hutukubwa Jumatano nigo Chelsea ratiringane amona Valencia, Ajax yakane amona Lille, Liverpool etachane amona Napoli ase hegesarokia Anfield Stadium, Barcelona eumirane amona Borussia Dortmund na Inter Milan eragende guika Czech Republic kumerana amo na Slavia Prague. Gwikera bumwancho motegere nongo chikutera mangana maye yebirubo bechigosori amo nabagosoria tumirane asiri tukoriankyo ngumanya mange iritariane Edwin Mukaya gendera konyola merubero yeto hamona yanda mange wetra mutandao ase hosacha www.abagusiglobalradio.com. Lero ase kinyesiki bitage gatukumulekera ya mate ya baindi ya mate yiga nigo emanyire mono aso kurenda egekuru baindi arangi nigo konyora buna ya mate eyego sanga esokoro eyemo nigo konyora emenyete amo usenga abaibuli nigo bakomenya amo na abana babo abamura nonyinekero banyomire usenga nigo bakomenya amo aso ubugima bwabo bwensi gento gekogera bakomenya igo nigo bayigenete buna abaibuli nigo bakorera abana nekero abana bakinire na barabo barera abaibuli ekero abaibuli bagotire igo nigo ekubitirira buna ekero mumura anyomire tari gosoka agende kwirigeria gose kwemenya nigo akwirana komenya mo na abaibuli abamura besi nigo bakwirana nyomba komenya mo na abaibuli boigo na barugi babo naboigo nonye na abana bali bakonyora no bagukinirirwa amo ase nyomba eyemo igo konyora buna abaibuli tibali wanchera abana babo ekero banyomire usenga ekero abamura babo baletire abarugi tibali wancherwa kogenda kwemenya boka abanyene kure nigo bakwirana nyomba komenya amo na abaibuli gento gekogera bakwirana nyomba abaibuli nigo bayigenete buna ekero kyobogotu abana bayiga baise kobanga bachire kwemenya na batanyara ko bako barenda naigo neruya kobera amo chinga kichosi elinde banyara ko bakonyora bokonyi kurwa asa abana babo naboigo nigo bagokora igo elinde banyara ko bagukinia abana amo abaibuli nigo bakobera mo na bachukuru babo bensi na babalera na kubakinia asobomo abana baiga ekero bamenyete amo na abaibuli nigo baganira korokia amaskani amanene naigo amangana y'obwanchani tari korokiwa asenchera ende yonsi ubosio bwa abaibuli kurende nigo bakoragera amo bakora emirobiri yonsi ye family amo kurenda amangana y'obwanchani aba amangana abobisi abana barabo nigo bakorendwa amo nigo bakubekeranwa amo na balendwa buna bachukuru ase family eyemo kurende ekero okonya gukumeria yo nchenga tebuna ibyo nebitage ngamba numanya